Yantesañca kālo bhūtakālo yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi. Santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā? Pucchāmi. Gaṇḍo, kilāso, soso, pamāro, manussosi, purisosi, pucchisosi, anaṇosi, nasi rājabhaṭo, anuññātosi mātāpitūhi, paripuṇṇavīsativassosi, paripuṇṇaṃ te pattacīvaraṃ, kinnāmosi.